To full concert karne bi use kuribo paribo. Full concert karne bi hoi jabo. Ami khan pura JBL lagai ase. Sob JBL. Pura JBL. Reasonable rate te apni khan ke sound system lage koile, etu video sabi. Etu video kun sabo na, sound system laga khan toh ekdam interesting lagibo de. Chutu gathering para loina dangor gathering, concert khan bi hobi, sob karne etu sound system available ase de. Short para moi apni khan ke etu details share kuri ase de. Aier Sound and Media Lab, etu hobo tahan la shop tu location, and location exact karne yate apni khan fingerprint dikhi ase opposite te, etu la thik opposite te thakibo. And apni khan jodi Don Bosco School, Nutun Bosti la side para aise koile tu age te tate junction thakibo, Duncan laga, etu junction para apni khan yate left side loise koile tu etu shop tu yate thakibo. And jodi apni khan Midland etu la side para, ADC court etu la side para ahi ase koile tu, etu la junction para apni khan left loise koile tu yate location tu thakibo de koi kena, etu Aier Sound and Media Lab la location tu moi apni khan ke janai di ase. Aier Sound and Media Lab, etu entrance ase. Location moi apni khan ke koi dise. Etia bitor te jai na sabo de ami khan de. Yate sound system khan bishi ase. And yate brother Longtu. Hello. Hello. Brother Longtu, tai yate in charge ase. And tai para he ami khan ke sound system khan la olop share kuri dibo de. Acha brother, apni khan first te sound system ki ki la rakhi na? Ami khan pura JBL lagai ase. Sob JBL? Pura JBL. Aro mixer khan tu Soundcraft la use kuri ase manu na. Acha. Etu mixer ase, etu digital la ase. 30 channel la ase etu na. Acha. Aro etu ase, etu tu eni wedding khan, eni chutu mutu karne. Acha. Etu 8 channel ase na. Acha, acha. Aro mic khan bi ena olop power wala quality la cholai ase. Acha. Aro etu khan sabi. Aro Especially aro speakers khan eni. Speaker te toh hoile etu ase. Etu 15 inch la ase etu na. Etu 12 inch la ase. Etu duita jora te ahe. Aro monitor toh hoile kiman mange? Duita mangile duita dibo. Acha. Tinta mangile tinta dibo ena. Acha, according to ki lage etu di dibo na? Ki koa? Ki ki lage ni apni provide kuri de na? Kiman lage? Acha, kina hoile bi man para etu la hisab te milai na di de aro. Acha. Yate ase Ampeg. Etu bass amp ase. Acha. Etu bi Harman company la ase. Aro yate guitar amp ase ekta. Etu bi bhal wala quality etu ase na etu na. Etu guitar laga ase aro yate ase sub. Etu bi JBL laga ase sub. Acha. Etu JBL laga aro etu line array. Acha. Etu ekta te etu charta charta ahibo. Acha. Acha. Etu ekta te duita duita ahibo. Acha. Aro monitor tu AV la ase etu. AV. Etu AV la ase. Aro etu bi digital mixer ase, Soundcraft la ase etu na. Acha. Etu UI 24R tu ase etu na. Aro etu khan bi pura line array ase. Aro sub tu etu khan ase, pura JBL la ase na. Acha. Aro by chance kunba Christmas nohoile ene kunba bacha khan la birthday din te karaoke bobo mon jale jale, MK2 ase etu. Etu bi JBL lagai ase. Sound ekdum solid ase. Sound bhal ase. Aro yate ekta ase, etu pahurise, party box. Acha. Etu JBL la ase, etu bi na. Etu bi sound beya nohoi, etu bi bishi bhal ase. Acha. To apni nini, mane, ekta etu lage koile etu bi di dibo apni nini? Etu bi di dibo. Eni ki lage, eni pai jabo. Single single hoile pai jabo. Eni ami khan logote ahe na, tahan para man enika la type ase, etu ase, enika te use kuribole ase koile to man etu la hisab te man package to bonai di kena eni dibo pare. Acha. Aro apni minimum ki rate para start hoi? Eni man etia koa nisna etu ase, etu bi toh sound apni huni saise, bishi bhal ase. Hoi, hoi, solid ase sound. Etu man 4000 ase. Acha. Etu la na, per day. Acha. Aro etu toh hoile 2500. 2500. With ekta mic pabo. Acha, ekta mic. Etu bi karaoke, etu bi karaoke ase. Hoi, etu bi karaoke toh yate mic ekta jabo. Acha. Mic ekta jabo yate na. Aro guitar ekta jabo. Acha. Etu ekta, aro yate toh hoile etu bi, etu 4000 laga ase etu na. Etu sound bishi bhal ase. Sound toh solid ase. Hoi. Aro yate mic tinta jabo yate. Duita jabo. Tinta jabo na. Aro guitar ekta jabo. Acha, bhal ase etu toh. Chutu mutu karne toh hoi jai. Acha, bhal ase. To etu la hisab te ase. To aro eni minimum rate apni la package kiman para start hoi? Man la toh hoile etu la hisab te two five para loi kena. Eni etu khan JBL full set chaise koile toh 3000 para loi kena, 2500 para loi kena, eni 75, 80 tak something te ase. Under Dimapur hoile toh. Etu khan dangor dangor jaile bi na, dangor dangor hoile. To full concert karne bi use kuribo paribo. Full concert karne bi hoi jabo. Aram se na? Hoi, aram se. Kile hoile man kuri nai ahi ase. Aro last te etu generator ase, ekta tu hoile aji jai jaise. Generator? Hoi, aji rental loi lise na. Aro ekta ase. Etu 7 kV la ase de etu na. Etu 7 kV aro 3 kV la ekta tu aji loi jai na. Aji loi jaise. Hoi. Acha, to etu khan bi ni kiman rate te dia? Etu tu le 3500 per day ase. Per day 3500? Hoi, tate fuel tu dan disu. Acha, thik ase rate tu. Aro etu para 3 kV laga? Aro 3 kV la tu two five. Two five, etu bi fuel tu dan disu thalibo. Acha, bro, to jodi chutu mutu gathering karne, party hobi, shadi hobi, ena karne minimum apni khan la kiman para start hoi? Aro kuntu kuntu saman de apni khan? Ene minimum, ene chutu mutu la party sharty hoile to, etu ase 12 inch la. 12 inch la? Etu duita output ahibo. Acha. Aro monitor ekta ahibo. Acha, tinta speaker. Tinta speaker hoise. Tate mic tinta ahibo. Mic tinta. Aro mixer ahibo. Mixer tu kuntu wala? Mixer tu etu Soundcraft la etu 8 channel wala ahibo de etu de. Etu wala ahibo. Acha, etu na? Aro mic khan bi etu ase. Mic stand bi thakibo bole? Aro tate sound engineer ahibo. Ena hoina 12,000 ena loi man na. 12,000 tu komti ase. Aro etu la opor te manu khan sure ase negotiate tu kore bola apni ke. Hoi, eneka ase. Ene tan pra aro customer khan pra olop negotiate kuri na kore, man bi ene kuri jabo olai jai. Acha, acha, acha. To small gathering 12,000, I think, iman saman bhal di ase, pura JBL la ase. Tate vehicle bi ase aro. Vehicle bi man nijo pra. Apni ane de? Hoi, apni ane de. To ekdum bhal reasonable ase etu tu. Aro 12,000 bi tan olop solop side te koise, to ahibi de, 12,000 pra start hoi. Music system khan de guitars khan, drum khan etu khan dia na naki? Drum bi ase. Drum tu etu acoustic nohoi, electric la ase etu ase. Hoile bi man jaga nathaka pra man ene folding banai rakhi ase. Acha, acha. Drum bi etu tu hoile 3500 ase per day. Per day? Hoi. Per day de? Hoi. Acha. Ahi kena sai sabi, ekdum bhal lagibo de, koi kena. For any gathering, chutu para loi kena dangor gathering, concert bi hobi, apni sound system lage koile tu, do visit Aier Sound and Media Lab te ahibi de, koi kena etu janai di ase. So, that's all with the video. Thank you so much.